ană ƀôn sang drơi, ră anai kâo hmâo čang yăt lĕ lăm lăng Ngô Đình Diệm, ñu mŭt nao ti lŏn čar drơi, anai năng ih lăng anai kâo pơdah kơ ih ƀiă, čang ih ƀuh lăm hră anai si ngă anai. Ih kơsem lăng ƀiă. Ih đŏk ƀiă. Ƀuh lĕ hă? Anăn ñu laĭ snei, ñu laĭ hlăm anai. Ngô Đình Diệm còn ra lệnh cho lập danh sách những trí thức thượng cứng đầu. Ƀuh yơh. Thượng cứng đầu không tham gia buổi lễ, buổi lễ nhận chức anai. Hrơi kơ hlơi ană ƀôn sang ană Đêga drơi mơ̆ng anŭn lĕ, arăng ruah lĕ Ngô Đình Diệm đĭ ngă tổng thống anai. Mơ̆ hmâo pô ană Đêga drơi ñu khăng kŏ lĕ anŭn. Ñu ƀu čang nao hmư̆ ôh, ñu ƀu čang nao mŭt ôh hăng Việt Nam Cộng Hòa. Anŭn anai ñu hmâo danh sách lĕ. Ngô Đình Diệm ñu thành lập một danh sách, čih anăn riêng ƀing anŭn. Hlơi ană Đêga drơi ñu hmâo nao mŭt hlăm kơpul Việt Nam Cộng Hòa hlăk anŭn, ñu pioh riêng. Ƀing mơ̆ nao mŭt anŭn lĕ, ñu hmâo danh sách mơkăn. Anŭn ñu laĭ, ñu laĭ việc cưỡng bức, ƀơi ñu laĭ việc cưỡng bức. Việc cưỡng bức người bản địa, ƀuh yơh, chấp nhận, ƀuh yơh, ñu čang mơ̆ng anŭn ană Đêga drơi chấp nhận lah ñu jing sa čô mơnuih kiă kriê, laih anŭn mơnuih pô ngă khua kơ ană Đêga drơi. Samơ̆ ƀing ñu hmâo tơlơi kơhnâo, ƀing ñu hmâo tơlơi thâo ƀuh. Ñu thâo laih, mơneč tơ ñu ngă anŭn. Ƀôdah ñu ƀu čang nao ôh. Si ngă ƀing lĕ lŏn Yuan lĕ ƀing lĕ kơ mù quáng anŭn. Ƀing lĕ mù quáng anŭn. Anŭn ñu tăt nao tăm ñu. Ñu laĭ anŭn djŏ, ñu laĭ anŭn. Kơ laĭ anŭn ƀing kơ laĭ mù quáng Yuan laĭ anŭn. Ñu mơ̆ thâo lĕ ƀuh tơlơi mơngač tơ̆ng ôh ñu anŭn. Ƀing kơ ñu anŭn ñu tŭk ƀơ̆ng tơlơi kơnăm măt đôč ñu anŭn. Ñu mơ̆ thâo krăl lĕ. Yuan hă. Đê hă. Ñu mơ̆ thâo krăl ôh anŭn anai. Ngô Đình Diệm Yuan. Ñu laĭ Ngô Đình Diệm Đê mơ̆. Ñu mơ̆ thâo krăl ôh. Anŭn laĭ mù quáng laĭ anŭn. Ƀuh ih thâo yơh. Anŭn ñu laĭ anŭn. Là nhân quốc gia, thù quốc gia, là nhân thù quốc gia ñu laĭ ñu. Chủ nghĩa là dân tộc không giúp ích gì cho, ƀuh yơh. Ñu laĭ là ƀu hmâo giúp ích, lợi ích kơ ñu ôh. Tơlơi anŭn drơi thâo laih. Yua anŭn drơi răng. Yua kơ drơi tơm ƀuh, drơi tơm ksiêm, drơi tơm lăng. Anŭn drơi mơ̆ čang ôh. Miền Bắc hăng miền Nam tơ ñu kơtŭk kơtư̆ juă drơi sơai tơ ñu. Ƀuh ră anai cộng sản ră anai, ñu dŏ hlăm lŏn drơi. Ană Yuan ñu mdrŏng, ană Yuan ñu sah, ană Yuan ñu hmâo pơ̆k siam, hmâo sang siam, hmâo tih đĭ. Pơ ană Đêga drơi lĕ. Sa huă kăn hmâo laih, jam ƀơ̆ng kăn hmâo laih, tơlơi hơdip mơda hlăm kơnăp mơñai. Ih mơak ih ƀuh hă? Ih jak ih ƀuh hă? Ih truh ti čar Mi, ih truh ti čar Canada, ih truh ti Phần Lan. Ih nao mă prăk Yuan gơ̆, hơnguai gơ̆, ană ƀôn sang arăng kơtư̆ juă. Ih tŭk iâu mơthưr ti gơ̆, ih laĭ gŭ čang hmâo tơlơi ngê. Tơlơi ngê hơget? Tơlơi ngê anŭn. Tơlơi ngê kơ Yuan anŭn anai. Ih nao mă hăng Yuan. Arăng lah arăng sa amĭ, arăng sa ama, arăng sa djuai anăn kơ Yuan, ih kăn thâo lĕ ih anăn. Ih hrăm pơklă, ih hmư̆ bơnik, ih ksiêm pơdlăng, ih lăng ih nao, ih lăng ih ƀat. Ih thâo krăl laih. Ngô Đình Diệm ñu đĭ phă pơrai. Ñu kơtư̆ juă ƀing ơi yă drơi dih laih. Ơi yă drơi ñu mơsăn se. Ñu mơtuh rah. Kơ yua bruă lăn čar. Ih čang hmâo tơlơi ngă kơ ană ƀôn sang drơi. Ih si ngă lĕ, ơ nai rông, ơ ih hin nê, ih nao mŭt hĭ hăng Yuan. Ih hmâo tơlơi thâo Mi, ih hmâo tơlơi thâo Prăng. Ih hrăm lịch sử ană Đêga drơi lu mơ̆ ih anŭn. Si ngă ih nao gôm hĭ ƀô̆ mơta ih. Ih nao ngă wir bĭt kơ ană ƀôn sang ih. Ih wir bĭt hĭ tơlơi Việt Nam Cộng Hòa kơtư̆ juă ih. Si ngă ih snăn lĕ. Ih pơmĭn wĭt wĕ, ih lăng ih ƀat, bruă ih nao, anăn kâo pơtă, kâo pơtăn kơ diih. Čang ih wih đuaĭ wĕ, ih nao mơgôp wĕ, hlơi pô ngă bruă djŏ, bruă srăng jing. Ră anai mơ̆ djŏ drơi čang ngă khua ôh ră anai. Drơi duah tơlơi ngă kơ ană ƀôn sang drơi. Tơlơi khua, drơi hmâo lăn čar, brơi kơ ană ƀôn sang ruah drơi. Ană ƀôn sang mơkŏ mơjing. Ană ƀôn sang bầu cử drơi. Mơ̆ djŏ lĕ drơi hmâo tơlơi thâo, drơi kơ hmâo tơlơi kơhnâo. Mơ̆ djŏ lĕ drơi đĭ ngă khua msĕ si cộng sản ôh. Drơi msĕ si čar Mi anŭn, msĕ si čar Canada, msĕ si čar Anh, msĕ si čar Prăng, msĕ si nước tư bản anŭn, drơi mơ̆ dưi yap đu ôh. Ƀuh lĕ nước tư bản. Thâo lĕ ih dŏ hơdip hlăm čar Mi. Ih ƀuh lĕ luật hlăm čar Mi. Mơ̆ djŏ lĕ ih čang đĭ ngă khua ih pô ôh. Ană ƀôn sang plĕ phiu. Arăng ruah. Anăn drơi msĕ mơ̆ tơdah drơi hmâo tơlơi ngă. Ană ƀôn sang ruah drơi. Msĕ si kâo ră anai. Gru ƀiăp ƀiăp. Kâo čang kơ ană ƀôn sang drơi thâo ƀuh, thâo hluh kơ tơlơi hlơi pô ngă sat kơ drơi. Hlơi pô đĭ pơrai drơi. Hlơi pô kơ đĭ kơtư̆ juă drơi. Anăn kâo čang iâu tŭk iâu mthưr drơi anai. Mơ̆ djŏ lĕ kâo blŭ ƀiăp ƀiăp. Tơlơi hơdip čang si čô kâo ôh. Kâo čang kơ diih thâo săng. Kâo čang kơ diih thâo ƀuh. Kâo čang kơ diih thâo hmâo tơlơi mĭn wĭt kơ tơlơi Yuan kơtư̆ juă drơi. Ƀu hmâo pô thâo ƀuh, ƀu hmâo pô thâo ôh ră anai ană Đêga drơi. Ñu hrăm hră dŏ hlăm Việt Nam, hrăm tơlơi hơdip Bác Hồ, hrăm lịch sử Bác Hồ. Bác Hồ cứu nước ñu laĭ. Mơ̆ djŏ lĕ Bác Hồ cứu nước ôh. Bác Hồ ñu đĭ nao ti lăn drơi. Ñu nao pơrai ană ƀôn sang drơi. Ñu kơtư̆ juă ană ƀôn sang drơi. Ih dŏ hlăm Mi, ih dŏ hlăm Prăng. Ih nao kơnang wơ̆t kơ Mi. Ih nao kơnang wơ̆t Prăng. Ih đăm tui hlue ôh Yuan. Yua đưm drơi hmâo tự trị laih, Yuan nao mplư drơi laih. Yuan nao pơrai drơi laih. Drơi thâo laih hlăm tơlơi anăn. Drơi mơ̆ čang tŭk tơgŭ tơlơi tui Yuan dŏ ôh. Drơi čang kiă kriê drơi pô. Git gai drơi pô. Snăn drơi čang. Drơi mơ̆ čang ôh hlăm tŭk tơgŭ tơlơi tui Yuan. Anăn ñu laĭ anăn. Laih anăn ñu laĭ áp đặt lên Tây Nguyên xem sự khác biệt và văn hóa và trợ lực lúc đó trên phát triển. Ƀuh yơh, ñu ngă anăn čang kơ phát triển lăn đa, lăn čar ñu. Ñu đĭ ñu áp đặt ƀăng Tây Nguyên drơi anăn. Ñu čang kơ phát triển kơnuk kơna ñu. Čang kơ phát triển ană ƀôn sang, čang klem tĭt mơta kơ ană ƀôn sang ñu. Ih ƀuh yơh. Hlăk anăn si ngă lĕ. Ñu mă lăn ană ƀôn sang drơi Ngô Đình Diệm ñu mă. Ñu suôt đuaĭ ană ƀôn sang drơi. Mơ̆ brơi ôh ană ƀôn sang drơi dŏ ƀơi thành phố. Brơi ană ƀôn sang drơi dŏ hlăm taih ƀơi thành phố dih. Ti ñu sa ai, msĕ si Yuan Bắc ngă ră anai mơ̆. Yuan Bắc ñu ƀuh, ñu tui hlue Yuan Nam đưm, yua kơ ñu tơlơi hrăm ñu sa sa ai, mơ̆ yua tleh ñu ƀuh ôh, kơ yua ñu sa amĭ ƀă anăn. Sa djuai anăn, sa yă pơjing ƀing ti ñu. Ñu mơ̆ mthê ôh. Sa ƀing ih rĕč ƀuh mthê, Yuan Bắc, Yuan Nam. Sa kâo ƀuh mơ̆ mthê ôh kâo ƀuh. Kơ yua kơ lĕ ƀing ih mù quáng anăn. Anăn ih mơ̆ thâo ƀuh. Tơlơi Yuan mgăm mta ih yua kơ prăk. Prăk sa ih dưi mgăm hĭ ƀô̆ mta ih anăn. Gôm jih tŭ mta ih. Tơdah mơ̆ hmâo prăk, mơ̆ dưi gôm ôh dŭm mơta tơ ih. Kơ yua prăk sa gôm dŭm mơta tơ ih. Pap mơñai kơ tơ ih hĕ. Pap mơñai kơ ƀing ih khăp kơ prăk. Pap mơñai kơ ih hưp kơ mah. Kâo bơni đơi.